bagusiba minto na bakwanira ndonsi asimure litukorigia na indi tuomeranira sembeo amashabikiana na abantu more funny sana, but I like how you operate. Ntuachie on Saturday tukakore story ya bana Chintakana bana mbari tuachite tukanyora baraira se grave kiangina bakuna kurira bago chore bite bakuna kurira bago chore bita sembera bari nchara batarari kende barabugete se musubati yo maga kwana story gete ya mabere guri ya bana abo ntegete motegerere manye koirana bone kirasiraga tutigera abana bakoboko tukaburukana no yone amatanga ni imete akorerete moya koreta murimo na batu anyakorereta mo igorende umete megabo bone ase chinda cheto chigo cha gwanyukera mono neri gora abana baiga bagocha andi sa chinde akamokonyara karigereria asaba ba ibuli banyene bateregetu no bagocha banya gukurororo bagochara chore bitororo asingenjo umungino yo igotigeretu abana baiga nkogenda konda uchikubaligeria gakiase munanya saba tuma maraika nyasa goteba nga nteme morore nyasa obatumire gakinga kiyare ngikunyarikana munainu mutware liyande liga egere mokonya Chintakane chianene mono mumuranyene kende na kende nkeri asa chetu korigi bono nonyene besa kwa gutiri guisana munginoria korera umwana bana ba mafasi gaki mwarenge gwanja nyasaba kune nainu moimukio mosigo yiga motokonye gekogera ntukumanya muna nyasaba begete mwarigereri ane nangana narayi nabwate abana babono nabachukuru bane nkagaiga umusigo naro itubwate pole naro gukubara bari amariga navuga nkuburi nkyo korera lakini understand ringi kiagera pole nyasaye tikakubwate si baba cha Mungu akushike mkono biyore baba mbiyandi nikikuru samarita nguru Doris ke mamonda ulio sirete mukamuru minto yo kabiri pole tangora jenare nkoba sama mokonya bana bamare mu fires naliwo nabaro bora chipa somba bekonya bugoma bwabo amana mone school fees ngo bachandere nonye ndagera nale kuba sama bakonya nonye mbono gari sinabora kino mwana konya gotema torobo gamana kino musigora no mokongo motokonya asante kanyombo kali naro ali kama bati okay abana abo niko batigarite na ngina kuru ngina niga chagete kurwaro kugoro akabimba egaika kanachwa bagatumeke nibe nyinge sana nyagitari lakini finally umongino yo nabaya chitagasira in the year 2022 buna bantebetie kureria abana bamenyire boka monyero komone agatigie skuru asengencho maybe yokungusa kuri kwangi na gusira isano munyakonda na aruka akagenda guchikoriye kebarua gusengai mutinyo yo moyerire bona abana abutwache to tukanyora barabogete bakorere ncharembe babo muabagateba gaki egento gioka mware gonkonya asebono mware gonkonye ndagira nkeigo abana abarasukiria matuko torore goseta atomu abasachiete na nyore nonye 200 otoma erinderi abana abaragira actually abana basinini bagusiba minto egento kiagarna tenga mashabiki anago operate encheregetere funny ntokora ti budget na ina mokirete nobody supporting wano namu arero mbakorere kemira mbatebi what we need bune ndagera na some beddings tokonya abana baria chisemo chiri chia sosera asakoro kwa kenyenya nyari bari masaba nabo twakorete story tokeba kubaye budget
bona abantu bangagera chisiminga gaga bono ngaito komanyera ire ngato nkitokogora totebie igora ni kanisa narenge bono rero na decide ringiche korengana no kugani kwaino mbatebi nga ebinto kitoganeti nande chibesere ngabigo cost ajebwe komanyene kwa ranga ki korengana no gokonya kwane egento ndanyare gutuma neke tokonya abana bariti bakwenchara ntotegete chibuni sato chechibando already twanyorere bunia yemo kurwa somo sanio yo me principle unga kretesi miande kaka bana aboko gocha gochwetire buone buoye na around area iyo obogo de chibande gunia yemo mbairere igoni ntigare chibuni ibere ebunia yeme kobogorie metoro 50 omotoro yo moikire 130 Kenyan shillings so ekero waka times 50 ebunia yeme gocha 6500 chibuni ibere echigocha 13000 nimbwata 10,000 kurwa se a friend from the United States echio chigo tokonya kugura chibande echio ya 13 igoba na tigari 3k so 3k echi chibese nchire na atumeiru 100 200 300 so they make 3000 mondraro utumire 1000 chibase chonsi pi nabo chigo kora chibande chichitigarite chibuni ibere so chibando chocho I have received in totality totegete at least 2 mattresses ya bana bali bachikorarira e mattress ya mo 4300 igo kakantegete 8600 kora nyare kuruo moito yomo nyasago siseni kora nyare kuruo ebere at 8600 will highly appreciate totegete sukari 10 kg eyi bakonywere chae gose turungi rongori bagenda eskuru ekira ya mogera about 170 so chikiro 10 that is 1700 totegete mafuta chinyeni 20 liters ale roughly 5100 igonye goko nyara wa 45100 ayuna mafuta toko gorra bana bachikwejekera chinyeni totegete tomo chere 25 kg or roughly 6000 roughly on an estimated cost 6000 that means oise wanchanga no mochero go support you send 6000 totegete chisabuni chogo siberi chianga 5 pieces that is 1k igonye goko nyara gotoma chisabuni at 1000 will I appreciate totegete 10 kg washing powder a year about 5000 shillings igonye goko nyara wa 4 day will appreciate totata marangeti ane warangeti almost 1000 so that is about 4000 Kenyan shillings totegete tissue papers chiro chira bogo toma nonye 1000 togore chiritora manage was 2000 we buy the ones we can manage and God will highly bless you na kende gyonsi go etani abo kelioro chengange sana abana aba bas nabogo toma elinde eri ebinte bitoba gorere mambia goseri tuke ebinte birabenga byisanire elinde eriyo toba kobere kakabona tolega twensi nigo twakinera maboko y'abantu bantu mbale mu arego serigwa akwanda bwo monto asenge njo mino mutare kunyara wa 4D ndagera wa serigwa watwerwe menyeri lakini bantu bande mbale bago supported bantu bale mu agasabirira kibando bantu bale mu agasabirira obosie gieseri lakini above all bali mu arego saberera emechiye ino boniga nerera abantu bali mu arego saberera kirongori obegete yange chweregete tirimbo gete bakarire kolire isikembure gugotwera osungere to muchibuo monto ligire tuna bakunyuro ngori emechiye gire aro kaka nere bwate chi permanent abantu mbale mu arego saberera nonya no musipara inga omosi enchare gwagete kwa rude skuru no genda komanyete nga mamu mino takayone chikonda kare tayo korosiriye orongori bono go saberere mesipara kogenda lakini kake mechiye gire aro nere mechiye mesete so I entirely believe no nyina abana abe mechiye yabo nere gocha komesa ekiagara twensi no to etete such a kind of life
bari mwaetira obuguma bonga bunobo, you are able to tell what is happening. Onye Nyasaye ogoseseniri bari motarahetira obuguma bunobu abana aba to understand no onye ne single minute. Lakini abantu bari mwarietwe mege, bantu bari mwatweretwe, bantu bari mwabegeta amachanchabe, bantu bari mwarietu chinda, abantu bari mwarietu chinsona, ebinsona mboro bosinini bori obororo, kigasoiro kugoroka aro sirienda. Onye binte bimbigo ikereti, then you cannot understand. Bari mware ko gochukuru skuru, sa saben chare kurieterigene ria manyago wakegechara, hone bichare bire munungu birega, na gochire bikoro to byago konye. If you didn't pass through that life, then you can't understand what I'm talking about. Aburi haruna ubara abantu abanene. Those are people who are giving testimonies today. So Nyasaye tigako nyarira senjera ya bene, abana batubaire ndagira bano gusukerio bogima, na Nyasaye gokonya maritani ngurukuro ja sikakasungura, Nyasaye oyo.